ngan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine Bless Apimwar and family, Richard Giao and family, Yoli Jesselyn Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Ernesto Bolos, Manlutak Medina and Polintan family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Martin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo David, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francisco Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Emerito Zenaida Emerson, Ken May and Erica Summer David, Shane Kevin, Marco and Sion Manabat, Noli Harold Lagman, Melvin Lagman and family, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Maglanlan, Nadine Julia Leonardo, Horen Aris Ramos, Joshua Marie Pasquil, Ignacio family. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervin Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda. Minerva Redward, Concepcion Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J. Sibon and Mylene Bitug, Elisa Angeline Mariano, Conrado Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela and Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Peaches Ocampo, Tita Gosum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chica Rayon, Mark Henner and Jeremy May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arthur Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juby Sason, Huji and Marie Chris, Allen and Manette Manglanlan, Titos Parbo, Edgar Parbo. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, John Edward Mariano, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tongol, Marites Sebastian, Terry Davis, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gosum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echague, Roming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Chi Carrion, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Lucia Flores, Marieta Wela, Roelio Raquel, Roman Royel, Eric Marcelino Lagman, Jane Lagman, Cecil Manlutak. Para king kapayapan ding kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn, Aguas, Jesus, Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Banjo, Serrano, Roberto, Wang, Arnel, Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo, Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo, Calmaj Senior, Jennifer and Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Joselito, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Julieta, Job, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Melvin, Dalugdugan, Tesita, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Jesus, Soriano, Zenon, Nick, Arcilla, Rosalia, Palacio, Mariano. Marcelina Torla, Salome Roque, Carlos Roque Senior, Teresita Dizon, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Emerenciana, Salvador, Reynaldo, Torres, Jose Flores, Lucia Cunanan, Rey, Ronnie, Reyno, Jose Sason, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor, Chomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Edward, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto, David, Robert, Tito, Lourdes, Bernardo, David, Heidi, Robinson, Aiden Gonzales, Grason Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzales, Jose Maño, Herminia Giao, Prudencia, Carlos Romeo, Rolly, Emerson Bautista, Wilmar, Bonifacio, Encarnacion, Genaro, Maximo, Ramon, Tikang, Irene, Cecilio, Dolores Castro, Edeline, Nelson Cunanan, Karina, George, Lucia Dominador, Jean, Pedro Salonga Junior, Marlene, Rodrigo, Basilio, Elacio, Petronilo, Pedro Senior, Serapin, Rodolfo Maño, Jose Magtoto, Maura Serrano, Junior de Dios, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Apo Sinto, Apo Neni, Leonardo Kayanan, Antonio, Candelaria, Josefina, Hermenegildo, Rufina, Zenon, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Labis-labis a grasya ampon kapayapan ibat king malugud a Dios tamu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniti pung ika-18 nang Domingo ning karaniwan a panaun, pagmasusyan tamu pu ing kapiesta nang San Juan Maria Vianney, ing patron da ring anggang pari. Pangadi yu kami pu, ikaming pari yu, ban asuyuan da kayu king lagyu nang Jesus. At abayan yu ku naman pasalamat king Dios at pasalamat kekayu king pabanuang grasya ning pamiyabe, pamikaluguran at pamaging pamilya. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pamu ding kekatamung kasalanan at manigapu tamu king Ginu, ban na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginung Jesus, ikang mitatalakad kekami king bayung bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamatawad karing kasalanan mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing papakan kekami king katawan ampon daya mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pigkatiwala mu la king obra ning tau ring mikakaragul a lelangan mu. Kapilan man e la sana magkulangan pamangan karing lamesa ring anak mu, at gisingan mu kekaming danup king amanu mu, ba ming ayampatan ing danup king katutuan a sinimpan mu karing pusu mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Karin king disyerto, ring memalen ning Israel, pawalang migreklamu kari Moises at Aaron. Ngara karela, Mayapang gisanan na keng pemate ning Ginu karin king Ehipto. Karin, makalukluk kami at makapangan kami at aliwa pang pamangan anggang bisa kami. Dapot ikayu, dela yu ke keti king libutad na ning disyerto, ban paten yu kami mu king danup. Ngana ning Ginu kang Moises, Pauran kung tinape ibat banua para kekayu ngan. Sukat lang lage aldo-aldo ring tau at tumipun ketang sapat para king balang aldo. King anti kaniting paralan, asubukan ku at akit nung balu rang tukyan ing kanakung panabilin. Dimdam ku ing reklamu da ring Israelita. Sabian mu karela, king manikwalang karning apangan da, potang sisilim na. At mika tinape anggang bisa la neng abak. Kanita ra akilala king aku ing Ginu, ing Dios da. Inyang sisilim na, linto la ring dakal a pugu, at tikpan de ing kampu, at neng abak ating ambun king makapadurut king kampu. Anyang mewala ing ambun, ating melakwan king babo ning gabun a mapinu at maimpis a balamu duman. Inyang ikit da iti ring Israelita, e ra balung sabian nung nanu ita, at ngara king metung at metung, "Nanu iti?" Nganang mekibat Moises karela, "Iti ya ing pamangan a pigkalub na kekayu ning Ginu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Tinape ibat banua, binie ning Ginu karela. Tinape ibat banua, binie ning Ginu karela. Ikanta taya pu. Tinape ibat banua, binie ning Ginu karela. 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 Itang sablang dimdam tana, at abalu a tiru da ring pipumpunan tamu. E tamu sukat lilihim karing kekatamung palipi. Nune sukat tamung ilipat at sabian karing tutuking lahi ing sikanan ning Ginu, at ding makapagmulalang bage a keyang depatan. Ing Ginu minutus ya king biga, at inutus na lang mibuklat ding pasbul ning banua. Pepauran yang mana ban apangan da, at pigkaluban nong tinape ibat banua. Inya ing tau king pamangan ding anghel mengan ya. Labis-labis ing pamangan a binie na karela. Dela na la king banal nang labuad, karing sablang king katutuan mamaus keya. Tinape ibat banua, binie ning Ginu karela. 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 Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. King lagyu ning Ginu, sasabian kung matimid iti, e yu no apusan a pamibiebie ring pagano. Alang ulaga ing karelang isipan. E makanyan ing balu yu tungkul kang Kristo, nung tune yung pekiramdaman ing tiru ra tungkul keya, at nung mituruanan kayu king katutuan a atyu kang Jesus. Lakwan yu na ing milabas yung marok a pamibiebie. Lakwan yu na ing sadya yung pangatau a mipapahamak uli na ning marawak nang pamitan. Ibayu yu la ring pusu yu at kaisipan, at isulud ye ing bayung pangatau a melalang agpang king wangis ning Dios, a mipapatutuanan agpang king keyang katuliran at kabanalan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan ing amanu mu, O Ginu, pabanalan mu kami king katutuan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang ding tau ikit dang i Jesus at ding keyang alagad alalu karin, memanyake la karing bangka at dinalakit lang melaus Capernaum, bareng panintunan. Inyang disnan de ring tau i Jesus king kangatbang pasiga ning laug, ngara kaya, "Rabbi, kapilan ka pa miras keti?" I Jesus nganang mekibat karela, "Katutuan ing sasabian ku kekayu, panintunan yu ku e pauli ning ikit yu la ring makapagmulalang waga, nune pauli ning mekapangan kayu karing tinape at kinabsi kayu. Magobra kayu e para king pamangan a masisira, nune para king pamangan a manatili angga king bie alang angga. Iti ing pamangan a ibie na kekayu ning Anak na ning Tau, uling ing Ibpa na, ing Dios mismu, pigkaluban neng kayupayan." Ngara kanita, "Nanung sukat ming gawan ba ming arapat ing pagawa na ning Dios?" I Jesus anti kaniti ing pekibat na karela, "Ing dapat a buri nang ipagawa kekayu ning Dios yapin ini, sukat kong maniwala king keyang tinubud." Ding tau ngara kang Jesus, "Nanu ing aibie mung waga kekami ba ming akit at maniwala ke keka? Nanu ing daptan mu? Ding pipumpunan mi mengan lang mana karin king disyertu, antimo ing sasabian na ning kasulatan, pigkaluban na lang tinape ibat banua ban apangan da." I Jesus ngana karela, "Katutuan ing sasabian ku kekayu, aliwa i Moises ing minye kekayu king tinapeng ibat banua, i Ibpa ku yang babie kekayu king tinape ibat banua, ing tune tinape. Uling ing tinape babie na ning Dios yapin itang titipa ibat banua at babie-bie king yatu." At inawad da kang Jesus, "Ginu, dinan yu ke pung alang patugut king anti kaniting tinape." Mekibat ya i Jesus, "Aku ing tinape ning bie. Ninuman ing lumapit kanaku e ya dumanup kapilan man, ninuman ing maniwala kanaku kapilan man e ya kumau." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Nandin pu bayu magprosisyun, mipakirut ku pu karening anak magdala lang flags, ne pu. Balaku yaku ya pung tiyagu, ne. Balaku yaku ya pung tiyagu. Mikarugan ku, balaku libing ku na, ne pu. Salamat king pamagsadya kaniting banal a misa. Pasalamat king regalu ning pangapari at pasalamat king Apung Ginu at kekayu ngan king pabanuang pamiyabe at pamakipamastul king kekatamung parokya. Balikan taya pa mu ing sasabian na ning Ginung Jesus king Ebanghelyo. Mimisip ku nandin nung ulitan king omilya ku nanding abak. Ikit da na ku ngan e, ne pu. Pero uling mapilan, e ku la ngeni la pa sisimba, ikayung mekasimba na king misang sinelebrate ku nandin, matudtud na ku pa, ne pu, matudtud na ku pa. E ku pu balu nung ninu kekayu ing mekapangan na pu king restaurant, magtas la pung gamat. Mengan ta na ngan, ne pu, king restaurant. Agyang pung e restaurant, agyang pung karing fast food. At bayu ka mangan, Bayu da ka apagan pamangan, e da na ka man apagan bigla kabud king pamangan na ning kaya mu naman buri. Inya pu, ban kanita makapamili ka, ing waiter, atin yang ibie keka. Nanu ya ita? Menu. At ketang menu, akit me nung nanung buri mung pamangan. At king restaurant, e pwedeng alang pamangan kabud ya mu menu. Nga mu wari, ay kanyaman na ning manuk a ini, tsaka ka akmul-akmul king wawa mu. E pwede. Nung ating menu, ating pamangan. E pwedeng kabud ya mu menu. Kaluguran kung kapatad, makanyan keng buring akit ing katutuan na ning Santa Iglesia Katolika. Kasi nung nanu ing laman na ning menu, iya dapat ing pamangan a i-serve da karing mamangan. At makanyan ya pu ing Santa Iglesia, kumpletu ya. E ya mu pu kabud menu, atin yang pamangan. Inya pin pu potang mumunta tamu king pisamban, potang sisimba tamu, potang basan de ing amanu na ning Dios, atin tamung menu. Inya pin ngaku pung sasabi kekayu, ing menu na ning Santa Iglesia, ya pin ing Biblia. Ing amanu na ning Dios, potang datang kayu keti king pisamban, iyapag ne kekatamu ning Apung Ginu ing menu, atyu ya keni ing buri nang sabian ning Apung Ginu, ing laman na ning matuang tipan, ing laman na ning bayung tipan, atyu ya king Biblia. Pero, e ya mu mayayari karin, e ya mu mayayari king Biblia. Nune itang laman na ning Biblia, ing lugud na ning Dios, ing ganakan na ning Dios, ing kapatawaran na ning Dios, atakman taya, potang kanan taya ing tinape na ning bie king banal a misa. Inya pin ngaku pu kekayu, e uling pari ku, pero sasabian ku kekayu, na ing Santa Iglesia Katolika, yang tune relihiyun king mabilug a yatu. Uling kumpletu ya. E ta naman pu sisiran ding kapatad tamu king aliwang kasalpantayanan. Ila, mag-Bible study la, alang marok pu karin. Daramdaman de ing amanu na ning Ginu, pero e de atatakman. Daramdaman de ing Biblia, pero angga la mu king menu. Pero itamu, itamung Katoliku, atyu ya ing amanu na ning Dios, at tatakman taya king sasabian na ning Ginung Jesus king Ebanghelyo, ngana, "Aku ing tinape na ning bie." Potang sinabi nang Jesus, "Aku ing tinape," nang gagawan keng tinape? Nang gagawan yu keng tinape? Kakanan ya. Inya potang sinabi na ning Apung Ginung, "Aku ing tinape," buri nang sabian, e ya mu pakiramdaman, e ya mu lalawen. Minakit na ka tinape, atyu ya king lamesa yu, kaybat paburen meng manamag. Ali ya, ing tinape, kakanan ya. Inya pin ing Apung Ginu, ing Ginung Jesus, inalintulad ne ing sarili na king tinape, ban sabian na kekatamu king kailangan tayang kanan. Inya ring Katoliku, mamangan lang Apung Ginu. Aganaka ku pu, potang atin tamu pung bisitang e Kapampangan, buri da pakanan ta lang Kapampangan food, ne pu? O, alimbawa, atin kung bisita, taga Visayas ya. "Pakainin mo naman ako ng Kapampangan food," ngana. Mekaya la taya siguru, pane ke pakanan, sigang, ne pu? O. Potang atin tamung bisitang makanyan, "O, ano bang gusto mo? Di ba nagluluto kayo dito ng betute, yung palaka? O. Di ba nagluluto kayo dito ng kamaro? O. Di ba nagluluto kayo dito nung sinasabi nilang burong kanin?" O. Nu me dalan? King Kapampangan restaurant. E ya pu kekaming Everybody's, ne pu? E, pero dalan de madalas king Everybody's. Dalan da la king Kapampangan restaurant. Ban kanita takman da ing Kapampangan food. Pero, e na ka mu king Pampanga manakit betute. Agyang king aliwang probinsya, maglutu na lang kamaro. Agyang king aliwang probinsya, maglutu na lang buru. Sabi da pu, ing pekamanyaman diling tamales, nukarin? O, Cabalantian. Pero, agyang manyaman la ring tamales Cabalantian, makasali na ka king aliwang lugar. Manakit na kang tamales karing miyayaliwang lugal. Asali mu na agyang nukarin. Pero, Ating metung a pamangan a e mu asali king SM. Ating metung a pamangan a e mu asali king Jollibee. E mu asali karing restaurant. E mu akit agyang nukarin. Yapin ing tinape na ning bie. Akit mi ya mu atatanggap king banal a misa. Inya pin patutuanan na ning Ginu kekatamu, kaluguran kung kapatad, na sana sisimba tamu, e uling atin tamu mung aduan king Dios. Sisimba tamu, e mu uling atin tamung intentions. Sisimba tamu, uling atin tamu mung tradisyun. Sisimba tamu, uling tatakut tamu king Dios na parusa na katamu. Ali, ing buri na ning Apung Ginu, lumapit tamu king banal a misa, ban tanggapan ta ya i Jesus mismu. Ban kanita, kanan ta ya king banal a misa ing presensya na yang pekaimportante. Neng kai pu milalako na kekatamu ita e. Neng kai conscious tamu ba? Na ready potang magkomunyon ing miras king palad mu, Apung Ginu ya? Do we really appreciate God who allowed Himself to be put on our hands and to be eaten? Ing presensya na yang pekaimportante. Agyang nanu mang daralanan tamu king bie, ing buri na ning Apung Ginu, tanggapan ta yang personal. Inya pin pu ing pagtakan ku pu kekayu, dakal ku pu akakit kekayu. Potang simba la, makipaglibing la king misa na ning mete, uling e de kamag-anak, potang komunyon, e la magkomunyon. Neng kai makipaglibing kayu, makipagmisa kayu, e na ko man magkomunyon. Neng kai makipagkasal kayu, mag-attend ko king misa na ning kasal, potang komunyon, lima la ring magkomunyon. Ot sinimba ko pa? When we go to Mass, our primary intention should be to be with God. Ban kanita akayabe at atanggap me ing Apung Ginu king kayang katawan, king kayang sarili. Ninu pu reng talasawa keni, magtas na ko mu pung gamat? O, pane ku sasabian yan, ding aliwa, "Ay, malungkut na ku pu." Siguru naman piglolon da kayu ring asawa yu, ne? Ne pa? Ayu, e ko makibat. O, makalunus kayu nung e na ko piglolon, kabud kayu tinuki, ne pa? O. Potang ing lalaki maglolo ya, balu mu naman, ala na ka mang apala king paglolon mu, ali? Nanung buri mu? Buri mu yang akayabe. Nya potang mamunta kayu king mall, balu mu king sarili mu, migastus ka. Inya potang sali meng two pieces Chickenjoy, ika rugu sali ka mu French fries. Pero nasabian na, "O, keka ne ing metung kung manok." Ay, ali. Kayabe da ka mu, mabsi na ku. Only the presence. Ita mung kayabe me, sapat na keka, le. Agyang sira ing aldo mu, potang ikit me, basta akayabe me, atalan me gamat, akayabe meng mig-commute pauli, potang muli ka, timan-timan ka. Only the presence. Nothing more. Sana makanyan tamu ka-excited potang datang ta king misa. Sana makanyan ta ka-excited potang magsadya tamu, potang munta tamu keng pisamban. Because the best gift that God can offer us is only Himself. Ing sarili da, ing sarili nang katawan, ing sarili nang presensya. Ban kanita nanu man ing dalanan tamu king bie, malungkut man ing bie, masakit man ing bie, atin kang sakit, matua na ka, maina na ka, ing buri na ning Apung Ginu, tanggapan me pa murin. Ngana ning Dios, "Aku ing tinape na ning bie." Ing buri nang sabian, kanan ta ya. Ing buri nang sabian, tanggapan ta ya. Katataulian pu, e ku pu balu nung menakit na ko pu o mekakilala na kayu pung grupung ausan da pung Satanista. Satanista. Ding Satanista pu, ila pu ring metung a grupu a nung nukarin sasamba la pu kang Satanas. Kilala ye pu i Satanas? Ha? Kilala ye? Kaluguran ye? Balaku kaluguran ye, ne pu? O. I Satanas, anya pung atyu ku king Amerika, menakit ku pung templo nang Satanas. At atin ya pung followers. Ginawa la pung imahe nang Satanas, a ating sunge, sagu, ampong sabungke. At itang imahe nang Satanas a ita, sasamban de ring ausan da pung Satanista. Atin la naman pung gagawan ritual-ritual king kilub na ning karelang templo. Pero nanung klasing obra at kasalpantayanan ing atin la? Simple mu pu. Yapin itang bastusan de at e de galangan ing Ginung Jesus. O, ita mu ing obra da. Nung itamu, sasamba tamu king Ginu, maging mayap karing kapara tamung tau, at magisimba at samba king Apung Ginu, ing karelang obra, ali, ing importante karela, bastusan de ing Ginung Jesus. Makananu deng babastusan? E la pu mumunta king dalan, mamamangulisak la't mamamanagkas at sabian dang e ya tutu ing Ginung Jesus. E pu makanyan. Ing gagawan da pu ring Satanista, munta la pu king pisamban Katoliko, makiabe la king komunyon, at potang menikwa na lang tinape, kunyari subu de. Pero potang kayari ning komunyon, lumwal la. Apsa de. At itang tinapeng ikwa da king pisamban Katoliko, dala de king templo nang Satanas, king arap na ning karelang altar, pandamusakan de, panakdakan deng palang, at iyugse de king gabun. Nanung buri ku sabian? Pota pung kukua lang tinapeng bastusan da, e la kukua karing Aglipay. E la kukua karing Methodist. E la kukuang ostyang mekonsagra karetang pari-pari o ninumang magmisa-misang pakiapusan de ing misang Katoliko. Metung la mu pupuntalan de Satanista. Mumunta la mu at kukuang tinapeng mekonsagra king Santa Iglesia Katolika. Nanung buri nang sabian nita? Agyang i Satanas, balu na na ing tinapeng kokonsagra da ring Katoliko, Apung Ginu ya. E la kukua karing Methodist, e la kukua karing Aglipay, e la kukua karing e Katoliko, kukua la mu at sisimba la mu ban akua de ing ostya king Santa Iglesia Katolika. That is why even Satan recognizes that the host that we receive is Christ Himself. Inya pin paganaka pu kekatamu yan, na sana malino kekatamu. Lalung-lalu na pu ne, karing EMDC ne pu. Pota pung tatalnan taya ing tinape, e tamu balamu, ala tamung pakialam karing mugmug ampo lati-lati, ne pu? Uling nung e tamu aintindian ing kekatamung ministeryu, mapangsisimba ta namu. Maragul a bage ing atalan mi at apangan mi Kristo. So always remember, my dear brothers and sisters, daratang tamu keti uling buri na ning Dios kanan taya. Nganang Jesus, "Aku ing tinape na ning bie. Ninuman ing mangan kanaku, e ya kumau, e ya dumanup kapilan man." Sana daratang ka king misa, e uling atin kang intensyon, uling atin kang aduan, nune buri meng tanggapan ing Apung Ginung dinau na ing bie na para keka. Always receive God, always eat the Lord. Amen. Pasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo nga Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, ban itugtug ne ing Espiritu na karing pusu tamu, ban ikintal pasibayu ing makapagmulalang dapat na ning Ginu, a nung nukarin dinaun ne ing bie na ban maging tinape king aldo-aldo tamung pamibie-bie. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, ban ding keyang pamuntuk at ministru, pasiknangan de ing balayan ning Dios king matampa nang pamangan ning Ebanghelyo. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing dakal ngening kasalukuyan king mabilug a yatu a alang sapat a pamangan at binang kalulu, ban mibie-bie tune makataung bie, at ding makiagyu, ipakit da naman sana ing lugud da at pakalulu, ban ding sabla mikadisenti lang pamibie-bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mesagsag a Kristiano, ban king malagwang panaun, pirasuan tayang miyabe-yabe ing metung mung tinape ning metung mung Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang komunidad Kristiana, ban mabiasa lang munye e pasabing ulaga king Eukaristia, at manga ibat kaniti king tetagang mitagulaling king karelang sarili karing kapara rang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngan atsu keti, ban ing balang Eukaristia maging metung yang pamakitabnu king mabie Kristo, ban ipawi na ing kekatang danup para karing bage manatili, at saupan na katamung maigit lugud king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Panalangin tala kaniting aldo ring eganaganang pari a susuyu kekatamu, antimurin panalangin tala ring kaladua da ring paring sinuyu kekatamu a meyangu na bie. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O reni pu ring kekaming panalangin, o Ibpa, salamat king tinape na ning bie, ing kekang Anak ing Ginu ming Jesucristo, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming malugud, malugud mu lang pabanalan deting ain a yampang mi keka, king pamananggap mu king banal ming daun, papalyarian mu kami naman maging metung a alang anggang daun keka, iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Manibat king kayaslag na ning aldo angga na king kayalbug na, iting kayaldawan banal ya. Uling king aldo Domingo i Kristo sinubli yang mebie para kekami, at layun nang tinabi ing dalumdum ning kamatayan, king sala ampon bie a e malyaring kumupas. Kaniting aldo ning Ginung sinubling mebie, titipunan na kami, papahayag ne ing amanu na, ampon pipirasuan ne ing tinape para kekami. Bista man ing kabengian isara ne iting Domingo, ausan mu kaming mibiebie king alang anggang sala, ing e mapupupus a aldo na ning Ginu. Uli nita, kagum da ring koro ring anghel, kambe da ring sablang upaya ning banua, papasyag mi ing ligaya mu, layun makiugne kami king alang angga rang dalit, at ngamin ngan pung kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Kuanan ye iti, Ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekabanding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. King mipnung kapanaligan, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang kapulungan. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Akit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, o ining Kordero na ning Dios, ing tinape na ning bie, ing Ginu tamung Jesucristo mismu, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ipagkalub mu sana ing alang kupas mung kasaupan kekaming birian mung mengan kareting maligayang kalam. Ngening e mu kami pigkaitan king pali ning lugud mu, pagkalub mu sana king maging karapat-dapat kami ngan king alang anggang kaligtasan, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Aldo da pu ding pari ngeni, pota pung lalung-lalu na pota pung bayu kayu matudtud, e yu ke pu kakalingwan pangadi ikami pung pari yu. Bukas pu, pangadi yu kami mu naman, ding paring Kapampangan, atyu ke ngan pu king chancery, king Arsobispado, ban kanita i-celebrate mi ya pu ing Clergy Day. At karin pu ring e gana-ganang pari, patingapun kami pu karin, inya pin pu paksabi ku pung mayap, ala pang mamamate bukas. Ne pu, ala pa, ala pa. Ali pu biru mu pu, pero pangadi yu kami pu, ban ikaming pari king Pampanga, abe-abe anting mikakapatad, pagselebran ing regalu na ning pangapari. At katataulian pu, salamat. Ne pu, dakal a salamat kekayu ngan, manibat last week, pasalamat na ku pu karing e gana-ganang taung minantabe at peparagul king kanakung atyan, ne pu, kare pung migdalang pamangan, ampo pung uli na ning betis mitas ku uric acid, ne pu, salamat pu, ne, dinenan yu ku sakit, ne pu. Ali pu, biru mu pu, maragul ku pu kapasalamatan karing e gana-ganang mituring kanaku, anting kayang karelang anak, anting metung a miyembru ning karelang pamilya, pakibalak king pamangan, pakibalak nung nanung kailangan. Dakal a dakal pu salamat, mumunan dili king Parish Pastoral Council, ating Parish Finance Council, anting mabilug a bibilug king parokya nang Santiago Apostol. Inya pu karing e gana-gana pung mig-serve, dakal a salamat king pamagsadya kaniting banal a misa, karing e gana-ganang ginusal at mepagal, aliwa pu ya kung sentru na niting kapagmasusyan, ing sentru ya pin pu ing Apung Ginu. At ini pung kanakung ordination vestment, anyang ma-ordain ku, ya pin pu ining malan ku. Lima ke mu pung beses susulud king pabanua. Easter Sunday, Pasku, bayung banua, potang anibersaryu ning kanakung ordinasyun, at potang mamako na ku. Buri na sabian, agyang ini sinulud ku ne pu Arayat, sinulud ku ne pu Holy Angel. Anya pung ma-assign ku keti king Betis, balaku pu e ku na panamdaman itang penamdaman kung pangawale anyang mako ku Arayat. Balaku e na ku kumiak, ne pu. E na ku man talaga kikiak. Sira ing sound system yu, gagaralgal ya, ne pu. Sabi ku, resident priest ku mu, e na ku siguru masyadung milapit kareng tau. Pero pota pung mag-drive ku, e ku pu E ku pu aiwasan. Uling agyang pabanua mu pu, dakal ku pu liguran at dakal pu linugud kanaku. Agyang resident priest ku mu, magmisa yu ku mu, agyang masungit ku, agyang maselan ku, e yu linaut ing kekayung pilubluban. Inya dakal a dakal pu salamat kekayu ngan, pasalamatan ke pu i Apung Dong king kayang tiwala, ban kanita payantabe king kabalantian. Ulitan ku pu, deta pung sasabing makanyan ya i Apung Dong. Ot e na kayu pa pepayarian, 2025 na, next year na sana. O ita atyu chancery suguran ye, ne pu. Pero, pagtiwalan taya pu ing obispo, ne? Pagtiwalan taya pu i Apung Dong. Nung makananung mamintu kami kaya, mamintu tamu pu kaya. Kadwa, pasalamat ku kang Apung Gian, pasibayu, nung akakit mu kami, magparamdam ka. Ne pu. Salamat, Among, king pamikakapatad. Salamat king pamanantabe kanaku king kumbentu, at salamat king pamanintindi. Salamat king pamikapatad. Pasalamatan ke rin pu, special mention, i Apung Greg, ne pu. Manibat miras ku betis, meselan ku balugbug, ne. Ot dati, misa ku karing aliwang pisamban, ay, okay la ring kakanta. Manibat miras ku betis, magreklamu na ku karing mimisahan kung aliwang parokya, ne pu. Meselan ku pu balugbug. Sabagay, masela na ku man talaga, ne pu. Meselan ku balugbug in the sense na aluguran ke lalu ing liturhiya kapamilatan na ning pamagkanta ampo ring komposisyon nang Apung Greg at dening kekatamu pung music ministry. Palakpakan tala pu dening kekatamung kapatad. E ku na bubalu nung makananu ing sabian ku, e ku na pu pakakaba, masyadu nang makaba ing misa. King Tuesday pu, August 6, alas 6 na pu ning bengi, install na ku pung Apung Dong king kabalantian. Ala ku pung aliwang aduan pu kekayu, nung aliwa pu ing kekayung panalangin. Pane ku pung kukumbinsian ing sarili ku. Malapit mu. Malapit mu. Pero agyang malapit mu, balu ku, king Miyerkules kagising ku, aliwa na pu ikayung abe ku. Pero sinulud ke pu ing kanakung vestment, ban paganakan na pu kanaku, na nung e manaliwa ing sitwasyun, e ta sumulung pangatau. Nung e tamu mako karing comfort zones tamu, e ta sumulung. At nya pu sinulud ke pu ining pigordin ku, ampo pu itang kanta na ning Simon Pedro. Uling buri kung paganaka ke sarili ku. Na ngana ning Ginu, kaluguran mu ko? Nganang Pedro, wa Ginu, balu mung kaluguran da ka. Nanung sinabi na ning Ginu? Pakanan mu la ding tupa ku. Pedro, anti na mung sasabian, e mu la tupa ren, kaku la ren. Inya, sinulud ke pu ing vestment ku ban paganaka na pu kaku. Kailangan kung mako kasi dana kayu man bandi. Ing mibandi kekayu ing Apung Ginu. At paganaka na mu naman ning Apung Ginu kekayu, ikaming pari yu, e yu kami bandi. Nya mamako kami, uling ing Apung Ginu yang mikibandi kekami. Nya sana tandanan tamu pu ita, na sumangit ding mikakawani, ing importante, buri nang sabian potang manasakit tamu, potang mamako tamu, buri nang sabian linugud tamu. Nung e tamu linugud, e tamu kapilan man manasakit, potang mikakawani tamu. Balu ku pu king Miyerkules, aliwa na pu ikayu ing akakit ku keng pisamban. Pero pasalamat ku pung maragul king parokyang iti, uling pesiknangan yu ing kanakung bokasyun king pangapari. Tandanan yu pu, dadalan da kayu pu king pusu ku, balang misa, at ngaku pin keng sarili ku, ing pusu ku, by heart, ngaku pin, taga Betis na ku. Ne pu? I am a Betiseño by heart. Salamat pu. Sira ya talaga ing sound system yu. Ne pu? Salamat pung dakal. Kalupa na pu niyang sinabi ku king Holy Angel, your resident priest is signing off, but by heart, I'm a Betiseño. Dakal a dakal pu salamat kekayu ngan. Parangalan tayu pu ngeni ing kekatamung patulunan i Santiago Apostol. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. O Ibpa ming malugud, pasalamatan da kayu pu king tinape na ning bie, ing kekang Anak ing Ginu ming Jesucristo. At pasalamatan da kayu pu king regalu ning kasuyuan a binie mu kaku keti king Betis. Aduan ku pu kekayu, nung atin ku man pung accomplishment at buri yu ku pung regaluan, O Ginu, itugtug mu namu karing ing grasya kareting kekang anak. Nung atin ka mang buring ibie kanakung grasya, O Ginu, itugtug yu pu kareti king tau king Betis, karing parokyanu nang Santiago Apostol. At ipagkalub yu pu ing kapagnasan da ring karelang pusu, lalung-lalu na nung iti makakayap karela at karing kapara dang tau. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.